Longtrai Valley 48 Koromthorani bising khopjak Bishnu Debbarma parani Tipra Mothani adong Paritosh Debbarmani anaros bagan sokchajakha samung sitra tangnairok bai. Amo simiya Uttom Chetrini rubber charabo sogwi rijakha. Bebak patimungno twi Tipra Mothani adong Paritosh Debbarmani hik Rebika Debbarma patimungno selengmung phunugwi koklam narwkha tei bisi brumno tabuk twi jorao mamang hor phwnangwi rijago hinwi sakha. 2-3 lakh rang marini hai anaros khamwi thangkana hinwi kha dujagwi koklambo narwkha. Abo to ang je hor khamu hwnwi samani kubui no ang bo tak phai nai phaijak, ang aswk din simi to nogo kwrwi. Hwnkhe ani bwsani porikha choli tongma bagwi ang Dumasora thang tongwi o. Hwnkhe tak phai nai phaimani khwnawi ang bo paran borok rok no ano call khai sahoka hor nang tongkha hwnwi. Hwnkhe ang chini nokni bo kwrwi hwnkhe nogo bo bai thangjak aguli o. Hwnkhe ang bono sahorwi ri rwkha hor nangwi tongkha po hwnwi. Hwnkhe bo phat phat khe wngko fire service rokno call khai hoka. Hor se buthar malai liya paran borok rok bo. Hwnkhe borok phailai bok bo chuba phaibai khe jotono phailai eko tak phai ang nai phaimani omo hai khamjak no nuk phaio. Gari rok kwrwi kha jotono kham thangbai kha. Abo kuno political issue rok tong no na kuno bektigoto sotru rok da tong amo hai rok? Bektigoto sotru hwnma to chini kuno kwrwi amo hai. Hwnkhe ang bo aswk political issue da hwnwi sanani amo na tamo ang bo amo saslap maya. Tangwi hwnkha hwnkhe tabukni jora bai ko jotono hamya boyar sipchai tongma jora. Omo hai wng tongkha ang bo saimaya bahai khe nang phaikha amo. Tamo hwnmale thanai bosio bo norokno omotwi bagan hai khe bo onorso bagano hor nangkha. Taklai bo same time no omo hai khe hor rijago. Tamo hwnwi uansuk? Same time o mamang nwi ko omo hai jora o hwnkha hwnkhe hor kham khamwi thango. Hwnkhe tamo sasina hwno. Abo bui joliwi da wngkha na tamo wngkha, nasik maya da wngkha kaham buini ang bo sai maliya. Hor khamjak nuk phai khe belai no dukho nango. Tang hwnkhe aswk bosor brum brum no chwng poriskar khai khai abo amtwi kheno sap khailai hai khe tonglaimani belai kheno kosto nango kha o omo hai khe rok nuk khe. Emne bwswk kani rok kana bai norok omtwi ba? Chini abo 15-16 kani rok kao. Mota moti bwswk marini rok khamwi thangkha na? Khama khe to ayang bo, o aro sikni simi bagan to tongo. Mota moti je wngkoni 2-3 lakh ni mote no oro je bwthai chwng phalka hwnkhe mano. Tagamo khamwi thangkha khe tang khaina ba. Hwnkhe norok khammani bisingtwi kuno PS hai khe thana rogo kuno application hai khe ba yorok da khaijak kha? Tak chini iko chini wngkosong phaijak, chini baisongrok, chini atasongrok phaibaijak. Borok tamo khainai ang bo saimaya, ani logi songbo nogo kwrwi hinkhe ang bo kun khaina pala chap maya tabuk. Borok je khailainani bong thani ang sai rwjak hinkhe yaphar rwjak. Nini bumung ba? Ani bumung Rebika Dangsu. Kamini bumung? Kamini hinkhe Bishnu Debbarma Para. Bureau Report, Khumpui.